Ino po musim Jipun nga tahun 42, 41 i pintangaan silo suminong di Sabah. Jadi kurang lebih 40 montok di aiso po nunu-nunu. Suminong silo mantad do Westin. Mulai-mulai i Jipun ginagom diho di mantad Banggi. Padahal okon ko Jipun do samad di. Jadi Tobi suminong baru nogi Jipun samad. Jadi minazah diho mantad Westin kumaa Beaufort. Beaufort minoiho Jimpanga. Doiho no ngawi songizon diho di. Jadi izon po nga doiho Labuan, musim Jipun nogi i doiho Labuan ontok di tahun 43 dati. Nakakalaja do Jipun, i Jipun do bisnis ti, bisnis. Okon ko Jipun do i perang, i businessman. I businessman, jadi sido papahabus do bagas, gula, kupi ngawi, kontrol sido di i kubo di. Jadi miaga ko anu nga di kurang lebih miaga ko Harrison we kan eh. I Jipun di. Jadi kalaja zou do kurang lebih 43, kurang lebih lah, 43, 44. Tumimpuun no kivaa do kuo lah, i kapal tarabang no tumuhut di Hutt sangat mongoi, mongoi iyo mutu survey, survey di. Jadi kurang lebih ongo di oga ni nabi tuhun-tuhun di Labuan ni Sina-Sina. Jadi izou nga minogidu di. Minogidu di pinsan ku doiho minogidu di Penungut Pantai. Minogidu di Hutt kampung kilaan pasal do au haid mantad di sudah no di bom misinggan ngawi sampai do kuo lah. Surrender Jipun di au haid bai. 45. Bintangan lah kurang lebih lah. 46 surrender no di, aku kan di wai. Aman no di. Dia tu Labuan di. Untuk di. Id bagi aiso po do pikiran lagi id. Temenan do tu di tapi na iku do pinsan ku. Kumaa ku silo ti, iti kampung, iti kampung Penampang. Tumanud, tumanud juga mantad i kumaa di kapal layar kali don bangsa do tia baja anu itu. Bajau moti, Bajau laut kami di, ari manambang di. Solop, solop di. I Jipun, pinakalajaan ku nga Jipun do kuo lah, kompeni. Mantad do Labuan tu pinukal, kumaa di dati di Menumbok. Jadi, nakatanu, jadi di do sebenarnya kai solop juga di do mana-mana pukul 9. Mantad do Labuan, do Ujung Pasir, jika belayar, pukul 9 kurang lebih, anu, 2 jam kurang lebih ka hobi, kadi empat jam Menumbok. Jadi, di mana di Jipun ni sampai, oh, di kivaa di tuhun minogong ai, untuk di perintah po di Jipun, jadi, oh, si pangabi tuhun di Jipun. Om, terminal di, minikiato di meneu Jimpanga, Beaufort. Deo juga di Jimpanga, Beaufort. Manu tandu zou, kivaa iso di tuhun do ama dau nga, ama di Jipun, tuhun do Sokid boi. Jadi, Tobi po di, aiso di kalaja. Kumuosok no po di. Misosodop pukul 5, baru muli id kubo. Id, doiho Jimpanga Estate di, i kungsi-kungsi ngawi doiho nan di sonon. Jadi, bila Sodop baru mui. Kurang lebih pukul 5 hobi ka. Minsusuab tuo bo pukul 5. Bagansak monodo i PDC, songuhun iso no PDC, inai pision maan kuo di baigi atusi, jadi ini akan ai sada-sada. Jadi mamanau takod mongoi hosok ri kurang lebih setengah jam lah ingka, mau sejam mamanau takod mosok. Oh, di kuo do kabun gada pun manjimpang ari id piad-piad do nuhu momiluak, sumuang hud luak ri. Katahib i kibali gia manyarang i kapal terbang ni tarau-tarau. Katahib i masa rau. Muhi lagi kuhud-kuhud kungsi saya di Jepang. Tobi po di. Au sakataan di adi. Minsosodop okito ku tuhun sapapanau doiho di rel. Sapapanau doi, ai, mogotumanud tuhun ti. Do ino po nga mantad tanom, mantad kubo mutung ali, manau-manau mugad mambakut. Jadi kokito ku, jadi, ongoi, i tadu sunguhun di, ingkuo aku tumanud mogidu mati au, kosil au katahan angku di tadu sunguhun di, i ama dau. I ama natan tuminanud di, jadi terus i bagas, kalau lebih i bagas, kalau lebih sagantang adi lebih 2 per kilo tadi au, au ni pota au bit. Ini lebih tagai. Minuhi, kuminat tuminanud tu makai rel. Kurang lebih do 5 jam, kali empat lagi mambakut, mantad Jepang. Kai tu mambakut, masing-masing ni, amu apa lagi tadu iso, au pandai lagi do tadu musim di, cilaka tadi. Suai di so minum antik, warna sama ni dia mambakut iso. Oh, di suai do masing-masing ni, kajumpa do kuo, tu mambakut. Masih pun pandai ka macam ke posisi na. Awe, tanu dia pun di tuhun-tuhun dia lah. Di tobi pun dia. Katanu tu di ngam-ngam pandai sagi bosina gari, adi katanu tu di kewali sinal. Mo hoi na lah kasawo do tuhun mambakut. Punong dia i pimping. Jadi mau tidak mau, tuminanu tu dia do. Baka kabun di Sina, tuminanu tu dia. Munuhu-nuhu nga dia, di gisom no, kaikot Australia. Kaikot Australia ni, kuo ni, di, biar ku asanang ni, kembali jeep kan ni, mandian tu do, buli do gantian dau di rel. Jeep. Jadi, kito ku, tu lah gumus semakai, sakai-sakai, ya. Oh, itu tanun. Kaikot Putatan, sudah lepas di sana di kampung sendiri. Mina manau di bungi di dalam maya.